To make radio contact with the outside. I pozdrav ljudi svima danas igramo Clash of Clans, znači našu prvu epizodu Clash of Clansa, ljudi moji, i danas me je jedan lider klana zamolio da mu snimim epizodu, tačnije pošto mu je godinu dana od kako je napravljen klan, znači, i danas bi trebalo dostignu Town Hall level 8, znači za 45 minuta, znači svaka čast ljudima. Kao što vidite, ovo je moja baza. Danas ću vam pokažem samo klan i da vidite, znači, ovo je njegov account, ovo je Filon, on je co-lider, znači od samog početka čovjek tu. Danči, ona, ja mislim, cura, nisam siguran. Veliki pozdrav za lidera Maramusu. Također Super Musa, to je Ansona, ovome Archer co-lider, Jumbo i Armin, Elderon je, znači, bože čovjek, ovoga lika ne znam, ali pozdrav za njega, i kao što vidite to što se tiče toga. Mislim što smo bili, ok. Nice. Ti baš napravimo malo ovih mazastih stvorenja. Bože moj. Znači, ovo je prva epizoda Clash of Clansa koju sam snimio, znači danas snimam i ono. Čekaj, da mu napišem samo. Start, ok. Znači, bože svinjama. Idemo odraditi jedan loot, raid tačnije. I to je to, znači, što se tiče ove epizode, bukvalno. Vidim samo, hoće naći nešto, reload, game, ok. Idemo quick reload. Ok, znači, bože. Znači, bože sine moj. I znači, to je to ljudi moji, pozdrav, srećem.